All Party Hills Leaders Conference Racharia song atum ingtang kring pen womulangso kanya ingtia rong along mai kedo. Lakhaing ko truck Duarbaguri constituency ke parlo Dolamara Dadhora PS angkang along Sekilang hem tangdapu. Wothat langso serdihu naklamalong International Women's Day arani ketalontun. Karbiang long life kelang kaduga vera do anpan sitami bom kuru adap ke me kardom nang pajiriglo kardom. Pinya Adap Abirta long pen ilisami mirinhan sepi pinya bertang ton pen arju ponikta. Womulangso kanya inti arong along therepo chikloni phai sirkep ani anerlo por phai krenia por malom pen APHL simate All Party Hills Leaders Conference Racharia song atum ingtang kring pen ke ongdung methang asong along ningka chet hekave ajoini pen APHL simate All Party Hills Leaders Conference Racharia song along BJP pen don pharo pho adon chingbe tuntanglo. Nonapong, Karbi Anglong District, West Karbi Anglong District lapen NC Hills la district it homa parman inglong akhai atum mate Karbi pen ke chenglok atum ahoy kachirai kompa meji lapen ilituma phan sarkar pen ikapanong pipontang dollar laki India adet ki chari arona lo along ketok ang laki article 244A henlo jongsi Nonapong la district it hom aradatum ningka chilar pen mo pinap dik bang phukili kangwai pon pulote tangka sika pharoi sila pen Sika pharopho nang pilok pen ke mithanga det mithanga hawar hapat chi jornang nilu. Asona kisung pen joknang chi polote nonapor APHL simate All Party Hills Leaders Conference asongalong wangnon. La penili phan nang pahai vek lo polote ilitum la district it homa pharman kar inai asonta claim vek po mate pichun vek po. Labang so mai ke chari pon diopani sisi kongchon bang bindo ingtia hin pen mai chari pon lo. Womulangso APHL si risonim sotum chelang pet pen patupi ponsi mass joining amai peduponlo. Labangso omai long alhi sarpo man pen kachitong dun MP ticket ke long bangphu jai kathar IAS retired chitong dun si clardak pen ilitum inglonga khayatum arona teng pen 6 schedule ja kong pen sai ki claim ponang ji aphan than pajirmi pon. Taning ji atlo ki claim ji bangke hala swearing doi mati di or taking doi ge la taking a pen puthot arni pen thuke la autonomous state ke long ya phansi ni tu ni ge claim cheng phit po la pen 6 schedule ka pang tang ya phan la pen ilitum ka do beta ke jok phun ya phan jasita ke claim nang gi an ge ni ge claim lap po la pen ye tum kar ding kroilo article 244A abang ke tum ke kar biarat inglong khai tum mangala ke ya kenang sot nei lo labang so hin abang ke nang li ot vek ni ma lagi ot vek po autonomous state ke longi pulote hale 244A lo ke ante la pen 244A ke longi pulote 6 schedule do thu vek nai athema 6 schedule paragraph 20 athe ateng bensi hala 244A ta claim ji pohada ke tok du Kachitong dun APHLC Central Youth Wings pen Sersing Be Garua Khai pen Kimson Sangma Diopani CC pen Anthony Bongrung Milip CC pen Rajesh Tiso Rengma Khai pen Abel Rengma Lumbajong pen Rajentimo APHLC Lo Kongchun Bang Samson Teron Lapen Ke Ongdung Arisang Hotum Chitong dun Non ke Wang Jila ke Kaprek asong pen bangsuri si arat armu APHLC asong along chepa ogdunji aphan chisik chedang bom lopusi atirikam womulangso APHLC risonim so hian pen mai pialong pangdak pon kedamtang aning campaign ilitum na pusamsi kaprek a political al tumong nitum dun lo bon sitami piniarni amta nilitum aphan thanga kimi ake chok accounts tami tamang nang klang kle laposi pini pena bangke nilitum Adap Diopani constituency along youth wing atum stami APHLC along chepa ogdun lo lape nilitum jasemet pet alam the bangala lo rara tum aphan nilitum ke pachini kang tung bangala lo non apor bangke nilitum ke do join ang ja por galilo lasi nilitum ahin pen rat kado kawi karbiang long rat phan kachuni ri alam the bangala lo jasemet pet prap jin den non MP election aphan bang nilitum ka do kawi stami che song lo na kedam tang PGR along le phan nilitum ke che song sonda taxi
nona pors tami itum ning isi petpen dolo tangte itum sarja ai kathara phan itum pahai le tangte alang li itum phan kam ke minang klempi pon vekji apen itum yut ka doka itum phan tami alang li pensi kam ke minang klempi pon vekji lasi ni itum bomulang so yut binga hen tante ansi ni itum rara phan pachini Koilamati ben Samson inti Karbing Long Live. E ogapran jongsi kemisen nangji pulote seka chelanga sa hemke dovek nangji. Lason si kedam tang surihini ro engkora ke thomaning kan pai chikloni phai troxiani dadhora diplu soara raphan panong ponsi sekelanga sa hem kimponji aphan Local MSc Mate Education EM Richard Tokbi Lapen Assam Legislative Assembly along Deputy Speaker Dr. Numal Muminatum Aridengpen Long A Sompon Tekanglo. Lapen Dadhora Diplu Soara Raphan Lamchak Kachipia Ting Pen EM Richard Tokbi Lapen MLA Dr. Numal Muminatum Lamchak Chipapling Ponsi Sekelanga Sahem Nang Kim Bom Wang Bom Pen Piniani An Kitangji Angring Ansi Nang Lelo. Lapen Dadhora Diplu Soara Ratum Pensida Mela Pusonra Ratum Akido Kisung Kehang Kachuning Riduna Tengpen Karju Pen Kipapling Pontegapot Local MSc Mate Education EM Richard Tokbi Lapen Deputy Speaker Dr. Numal Mumin Anparta Karbianglong Autonomous Council Kechari Atuma Phanta Aninga Klongpen Kachoro Pajirpon. News Desk Report Karbianglong Live. Kardom Karbinglong Live Kelang Ratunduan Pinilidum Puthot Karbinglong Live Penisi Birta Kemi Pachini Pon Kangtung Lapusan Lo Ingdeng Hini Karbi Hirzir Kihir Kachepate Kepapon Labange Karbi Botor Kikur Ketalon along Pachitondun Si Tourism Department Ahin Pensi Surini Enkoira Pli Asengkan Parman Selection Po out of top 10 Samintum Select Pon Po Kardom Nijang Karbianglong Lakhai si Duaramla constituency ke parlopon Wothat Langso Serdihuna Klamalong District Legal Services Authority West Karbianglong District Mahila Samiti Atum Pen Patirpi Ponsi International Women's Day Arani Katalon Dun Somindar Adangalong Pen Thereni Phai Nerkep Arani Aphan Soarlo Arani Mate Soarlo Tomaphan Mankit He Lapen Man Ki Pinangji Arani Pusi Hok Ponlo Bangso Pen Karbianglong Arlo Pusitame Prekjam Adimalong Soarlo Mankit He Arani Mate International Women's Day Arani Pachetondunsi WKAD MS Amaipi Renuti Mungpi Lapen Dunmaipi Iconti Mungpi Atumpen Japonsi Wothat Langso Serdihun Haklamalong International Women's Day Arani Mesin Pen Ketalon Pichun Pon Bangsolong Aluhia Manpeng Pen Baithalangso Municipal Board Chairman Chandra Ronghang Assam Small Industries Dun Maipu Arun Terang Atum Chetong Dun Si Mayar Dido Jotpen Pichun Pon. Renuti Sopila, West Karbianglong District Mohila President Lapen Bini West Karbianglong Angkang Parman Siditum Dan Betenang Solong Si International Women Day Program Padolo Langsung program long itu ini kita kon ajang-ajang agenda do sports mate pine de dulu langsung bon itu kemang pon bangke non eprang Adap aktor activity harong aju bete awareness doda malak lapen non meeting do dinta awareness mission pendosi lada kalau masa pimaratun kesusi pete alon dojot pen kedudun thekima kedudun lontima osomar duman koson se chopar edhima laso phani tunno awareness doji phansi pini saigi dengkon ke committee ke nili tumke 1984 ben sidolo kon sita 84 ben ke tundo sita hamden महिला समिति बसिदो चलो डिस्ट्रिक्ट एसीवेट स्टेट डिस्ट्रिक्ट एसीवेट अमासी इतुम दिखुबेन से दोरापे अमासी हमरेन वेस्ट कार्बिआंग्लंग अपन डिस्ट्रिक्ट हेक्टर अमासी इतुम बांगला सॉफिबेन के हमरेन अपन के वेस्ट कार्बिआंग्लंग महिला समिति बसिनि तुम सेंग देलो 2019 अनिंकान 2019 अनिंकान पेन के नितुम सेंग दे अमासी हमरेन लाहाय अवेयरनेस लाहाय मीटिंग के दुबमलो कोन सिदा हमरेन के नितुम 2019 पेन अपरान पेन तनि तुम दुबमलो माति लासो पसी नन पिनिंग पेन बागे नितुम माथालो जे अकल हमरेन दो चटे चक चलो नितुम तंग दादाम ना कोको सिदा को लासो ना के दोलो म नेक्स्ट आका के नितुम कोना लोने लासन से आपनि से को डंका खेरुनी
ba tumprek ba toradubi la vesa lusi di tum arting dia tapi la solau ni tum kemang nakam bu je itum non ke thek thek chini ni dopikla bihe ko itum arleng tumang bon esomar to han itum kacet kanai dopikla chini ni ke thek thek dopikla la pen esomar da pai bo tum han alam bosi ko ke da itum kape thek kape ding tong ke chok chema te am sumar tong ka hinuma la solau da itum non ardes doji phansi matha ponlo Chintong pen hemari rong par Karbing long live. Itanagar, Arunachal Pradesh along Prime Minister Narendra Modi kahumri damahut Maya long BJP a sarkar atum Northeast India long kidamtang ningkan phong bong kapaching thora sai ke claim pon along Congress atum ke ningkaning koilo kinangji pusi ningje pon. Labang sohut Prime Minister ari dengpen Arunachal Pradesh along rialong ke paching thorji aphan pura kuti suri phokke bra phora Bharat trok atangka ke panong pona sai amu ingpu ponlo. Northeast India along hello India de lapen South Asia lapen East Asia adet kedo analong economics relationship ke pami senjia jakong lapen atowarlo. Northeast India aphan monsam lapen kapaching thurawar mon ke pami senji aphan lamcha kachipi pona tengpen kedamtang thereni phai sir ke barni Northeast India long labang so lamchak kachipa pling pon ang thek ponlong bom loputa Prime Minister Narendra Modi pen ningje pon thu. News Desk report Karbing long live. Tang te pinya da Abirta ke lapuan si kang toniklo arni kimi.